Tinggal santai. Lah buset. Enak-enakan ono dia. Tiap hari kerjaan molor, ngorok. Kapan cari duitnya? Bini udah kelar masak, kelar beberes, masih molor aja kerjaan ngorok mulu ngorok. Ya elah, ilallah. Gimana mau banyak rejeki? Hari gini masih molor, masih ngorok. Bang! Enak-enaknya enak nih siram gua. Masya Allah. Mih, Mami, mami, jember banget gua dengernya. Kerja orang mah, Bang. Kerjaan banyak, Bang, di luar. Di MBG banyak nyuci-nyuci ompreng orang mah. Saban hari kerjaan tidur mulu tidur. Mih, ini lagi tidur siang, istirahat. Tidur siang, tidur sore, tidur pagi. Kapan nyari kerjanya? Rezeki juga, Bang, dipacokin ayam. Ya ayam jadi segala rezeki dipatokin, emang kagak punya beras. Lu kalau ngomong ya bener nih. Ya, ilah, ini makin jadi. Cari kerja sono. Bukannya kagak mau kerja, ini lagi mau nyari kerja, belum dapet doang. Lah nyari kerja di balai apa dapetannya? Siapa tahu ntar pas bangun tidur langsung ada kerjaan. Pala lu somplak. Sono nyari kerja. Ya. Mau biasa ini. Orang mana kayak banguninnya? Kagak gablek pikiran banget punya laki. Lepek nih. Meriang dah gua. Sabar banget. Nah, masuk dia. Suwek banget gua lagi tidur enak-enak. Sebok pada lepek begini. Ini dingin gua. Gua balik lagi. Gua tidur lagi. Ya basah. Udah kagak ada. Segala nyari kerjaan. Kalau kerjaan lagi susah begini. Jangan kata gue yang kagak sekolah, yang pada jadi insinyur aja. Pada nganggur. Ya gue suruh kerja. Ini yang gue tidur lagi. Masa lo? Ngapain lu balik lagi makanya tidur lagi bae di situ? La ilaha illallah. Kan gua bilang suruh cari kerja. Iya. Aduh, lu dari sono cari kerja. Iya, ampun, la ilaha illallah. Ini mau kerja. Iya. Tibang iya doang dari tadi. Malah pakai balik lagi mau molor lagi bae. Basah ini. Cari kerja kagak lu? Ya, ini nggak salin dulu. Gak usah, sono sekalian. Ntar Pergi. kalau meriang. Bodoh amat, bukan urusan gua. Ya ilaha illallah. Udah ya. Ngomel mulu. Awas tuh. Kalau pulang kagak dapet kerjaan kaki lu pedok pulang-pulang. Orang kagak kena pisan dibilangin sama bini. Kesel banget gua sama laki model kayak begitu. Wek banget gua lagi tidur enak-enak. Saya pada lepek begini. Ini dingin gua. Gua balik lagi. Gua tidur lagi. Pusing dia punya laki, langka banget pikirannya. Orang mah bini mah yang gini, udah nyuci piring, udah masak. Orang mah apa kek kerjain no, panen ayam kek. Kerjaan banyak bang, model karang mah, MBG banyak, nyuci-nyuci ompreng kek. Lah ini saban hari kerjaan.